Sengaq dengan saq mate niki, Bapak Ibu, tesebutan dalam sopoq hadis, tesebutan leq dalam kitab Ruh, tesebut niki, dengan mate niki, Bapak, ingat, telu perkare leq dalam kubur. Telu perkare menanti. Saq pertame menanti niki adalah, ya, nanti piran terjadi jelo kiamat. Niki menanti. Dengan saq solah, dengan saq pacu, dengan saq kene ngaji, niki jelo mate leq kiamat. Karena dia mendapatkan nikmat dalam kuburnya. Niki maknanya adalah hidup tiang pelungguh sami saq leq dunie niki, ye singkat. Araq sejelo, araq semenit, araq semenit setenge, sejam setenge waktu nte leq dunie niki. Mumpung saq masih tican sehat, nggih, masih tetao berembuk, solah sugul tame, wah ngitung, Bu, pire kali sugul tame, Bu, semenit? Goyo. Sejam silaq wah ngitung pire kali. Menurut para ahli, sugul tame napas tiang pelungguh sami niki dalam semenit 120 kali sugul tame. 1.200 kali dalam 1 jam. Ndeq tuah hitung. Anden gare-gare niki tan ndeq bersyukur, gare-gare ndeq bersyukur tan saq tican napas gratis, mu menggah Allah Taala, tetahan biaraq 3 menit, oksigen rumah sakit gerung 500 semalam. Berembe, Bu? Mbe mele gratis ape bayar? Ane sampun masih gratis, manfaatkan hidup niki laun nyesel, nggih. Lamun jelo Ahad, kimat saq repot, siq teri, tetu bale bejelo. Araq joqan teri pokon jelo niki. Repot isiq sampi, repot isiq bijen, repot pikiran menantu saq ndeq wah tanjaq. Dateng ngaji jelo Ahad. Nggih. Laun be, laun ndeq taon irup niki, Bu, ye selong-selong mangkin. Selong-selong wi 17-an Agustus, mangkin wah 17 Agustus malik. Wi taran telaku punti. Inaq beli punti, sejang te ke bagus due, punti anak punti mulut. Mangkin ye dateng mulut, mangkin iman. Di mana niki? Selong-selong wi taran jari kanak niki, Bapak, nggih. Mangkin wah taq cepet pinaq anak. Di mana niki? Singkat, ya pun base sekotong, niki base sekotong. The time of life is very short. Waktu irup niki singkat, Ibu. Angkaq saking singkat silaq. Mudah-mudahan setiap napas niki saq keluar masuk, jari zikir ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, niki pertame, te bersyukur julu, Ibu, nggih. Tan saq masih tiang sehat. Kedue, te lueq-lueq bace selawat. Kereng-kereng bace selawat, Ibu, nggih. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, jamaah rahimakumullah. Baru pengajian, ye mantep pengajian. Telu-telu mantep pengajian. Ya, tetep ikutin pengajian bilang Ahad niki, timaq saq jarang ojok deriki laguq idup ngaji, ya. Syukur, perangan masih, jamaah makin seragam, cantik-cantik. Nggih, alhamdulillah, syukur. Ndeq naraq alasan ndeq ngaji mangkin kah keber terpal. Nggih, niki wah gagah mangkin. Ite demen ngaji endah, syukur. Nggih, oleh karena niki, Bapak Ibu, nggih, harapan tiang pelungguh sami mudah-mudahan pengiringan seniki agen saq seterus sampai mati, nggih, sampai mati ngaji. Nah, lemaq lamun teh mati niki, Bu, karing tetep berurusan bakal amal. Nggih, sengaq dengan saq mati niki, Bapak Ibu, tesebutan dalam sopoq hadis, tesebutan leq dalam kitab Ruh, tesebut niki, dengan mati niki, Bapak, ingat, telu perkare leq dalam kubur. Telu perkare menanti. Saq pertame menanti niki adalah, ya, nanti piran terjadi jelo kiamat. Niki menanti. Dengan saq solah, dengan saq pacu, dengan saq kene ngaji, niki jelo mate leq kiamat. Karena dia mendapatkan nikmat dalam kuburnya. Wa na'imuhu haqqun. Nikmat dalam kubur niki pasti. Maka dengan saq mauq nikmat kubur niki, juru mati ndeq liaq kiamat. Ye cemoh laloq, ye galuh galang laloq taoq, kubur jari taman surge, ambun surge, lawang surge tebukaqan, sengeh surge ngelek ojok kubur, ye ampun juru mati ndeq bait kiamat, maraq pemesarin penganten dan tindoq keliq kubur, bas. Ikan atau taun de berembe penindoq penganten, Bu? Juru mati ndeq ya. Menang. Lain araq niki batur, lalu ke pete, dia merari. Nggih. Jam 2.30 zohor, gah zohor tak pete. "Assalamualaikum." Dia naraq jawab penganten niki. Padahal jauhan sabut. "Assalamualaikum." Naraq jawab. Mare-mare sugul penganten mame. "Maaf, semeton, ndeq araq jawab salam, baruq aku sembahyang," muni. Jam 2.30, laguq ie kebalik tebuaq takong dulu. Copong tengeq, embek bereh-ereh. Mun gelot-gelot, mase naq sembahyang jam 2.30. Anu, ampun meriq lalo, dah membaik terus beraya. Mesarin penganten. Nah, niki yaq temauq eraq ite, Ibu. Yang penting sami saq kene ngaji niki. Ambun surge langsung ojok kubur. Jari bagian kudetin kiamat. Si cemoh dengan di dalam kubur kalau selama dia hidup mengerjakan kebaikan dan taat untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelaku lamun dengan saq durjana, tetenaq ibadah ndeq mele, sembahyang lemaq bewang saq toaq, tetep pacu kembe wujud saq daeq toaq. Nggih, ndeq tao kene kupi, kupi onen. Ndeq tao kene milu, milu onen. Nggih, nujut saq daeq toaq, Ibu. Nah, niki lamun ndeq pacu leq dunie, ndeq naraq mele gawe perintah Allah Taala, bahkan bermaksiat kepada Allah Taala, wa in khalafta fannaru. Lamun berselisih ojok Allah Taala, mun pemadu Allah Taala siq pegoyang, maka kubur bisa menjadi neraka baginya. Nauzubillah summa nauzubillah. Lanjut, Bu. Takut pengajian. Nggih. Kodong saq jelo merdeka kena. Nggih. Kemudian yang kedua, Bu, seniman yang kedua jelo niki, nggih. Jelo mangkin niki perayaan seluruh rakyat Indonesia, 17-an Agustus, yang baru tesuruh kayak jadi pembaca proklamasi si kepala desa pun. Nggih, tiang kena ngaji di sekolah. Nggih. Borong naraq pembacaan proklamasi. Nggih. Tunas sekali ketuan cocok pelengge soal maraq Soekarno, wah. Borong proklamasi baca baru isi saq borong. Niki tiang pelungguh sami perayaan HUT RI ke-80 ning teparan niki, nggih. Ndaq bae wade-wade niki tradisi para ulama maraq saq basen Pak Sekdes baru niki. Nggih. Tradisi saq ndeqn bau taliq niki. Cinta kepada negara bagian dari iman. Hubbul watan minal iman. Ndeq kanggo ndeq cinta kepada negeri, ndeq kanggo ndeq cinta kepada negara Republik Indonesia. Nggih, mangkin 80 taun wah merdeka niki. Merdeka niki dalam bahasa Arab, Ibu, disebut al-istiqlal. Ampun araq aran Masjid Istiqlal di Jakarta niki. Wah, di Jogja, Bu. Masjid Istiqlal, Masjid Kemerdekaan. Namun dalam istilah yang lain, Al-Hur, merdeka. Jadi, di Al-Quran pun keceritaan araq ayat-ayat sebutan masalah kemerdekaan. Salah satu contoh, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam merdeka beliau ketika tepaksa isiq mamiq, tepaksa isiq Namrud, adin saq sembah berhala, ndeq mele aku sembah berhala. Ya, isiq ndeq mele niki mun patet berhala-berhala niki siq Nabi Allah Ibrahim. Sekocek-kocek mun adeq sekeq saq paling boleq mun puluhan kan. Malemaq aru Raja Namrud, Hai sedaqan berhala-berhala ni. Uli lamun kaq ngengat tubian di Ibrahim, itu pegoyah. Empoh ni Ibrahim. Berembe tadah noaq-noaq, ye sedaq-sedaq Tuhan. Panggil Ibrahim. Ibrahim, jage side jari sedaqan berhala-berhala ni. Wah. Meno, ye laporan. Bisa ngelapor, ye berhubung, ye begelut. Ai meno sedaq. Muka engat ruan junjung iman saq beleq tie araq kandek leq atas saq tie sedaq batur. Eh, Ibrahim ndaq gelut. Makam saq bungul laloq Ibrahim masen berhala saq beleq tie yaq tao sedaq batur. Nguit doang ndeqn tao. Ye ongkat Namrus. Napi base Nabi Allah Ibrahim? Lamun paran ndeq tao nguit, ndeq tao kembe-kembe, kamu bodo makam sembah. Merdeka Nabi Allah Ibrahim. Daraq bonawa nani sedot tembai. Sedot Ibrahim, dikumpulkan kayu bakar. Maraq kegalun lage lebur niki kayu. Sedot Nabi Allah Ibrahim, ya Allah mengatakan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginlah engkau dan selamatlah Nabi Allah Ibrahim. Araq suat bulu niku, ndeqn koto, timaq saq maraq niki ruan api belunje, niki jari peneran dengan panas. Wah, Bapak lamun panas, lamun. Nggih, bacean ai. Nabi Allah Ibrahim kembeq ndeq koto siq yakin bahwa benar ingin dia merdeka, ndeqn mele tejajah siq Namrus, maka timaq saq tesedot. Nggih, doanya ampuh, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Tebela Nabi Allah Ibrahim siq Allah Taala suat bulun ndeqn koto ngilu. Coba tiang pelingisan ya kadu due niki gesan langsung. Lamun te ndeq yakin, lamun te yakin, ye empan, insyaallah. Lemaq manuk putih. Nggih, manuk putih. Lumbar sekali niki ojok pondok, ada duitan ke pondok. Nggih. Insyaallah, insyaallah pirang jage. Nan Faisal 3 taun semayang. Nunah payu. Nggih. Nah, itah pirang jage milih. Lanjut, Bu. Nomor 2, Nabi Musa alaihi salam merdeka dari penjajahan Firaun. Laeq Firaun niki, Bu, sempat ten beripi, makne ipi niki yang datang sopoq anak muda, yang datang sopoq kanak mame, ye jari sedaqan istanen Firaun, ye jari sedaqan kerajaan Firaun, ye jari ngalahan Firaun. Gedek Firaun yen maraq niki makne mimpi. Napi ongkat Firaun? Kumpulkan semua perempuan-perempuan yang hamil. Dengan saq betian-tian, Bu, saq keniken bukaan balu niki. Iken peres niki, kan. Peres bukaan balu, Bu. Jerih, Bu. Gae maq jerih. Tekowor dengan nine saq betian. Dikumpulkan anak-anak kecil. Ye tegoroq, Bu, kanak-kanak kodeq niki. Saq nine betian-betian niki, ye tebelah tian. Anak niki tebeng jari makanan bacot. Nggih, kejamnya Firaun, Bu. Yang lebih kejam lagi, mun pisah seninen kance semame. Oh, atas gunung teq semamen, Pak. Seninen tuken lendang taoq. Ompe-ompe be semamen melet gaye. Lepiu nani leq jaoq. Onen meni. Tebelian gelang kene. Madun saq sekeqan maraq niki tah. Tebelian cincin kene. Ibu, nggih. Melet laloq kaye, ndeq tebet, ndeq tican bedait, ndeq tebeng bedait, tepisah. Kejam Firaun. Ya, sampai pada suatu hari, mesaq-mesaqan ibunda Nabi Musa alaihissalam, saq bau selamet bijen, ya Allah, nani anak kan teperiksa isiq pengawal, isiq prajurit Firaun. Ya, seboq anak, datang malaikat membantu membuatkan satu peti. Ye taoq tekoloq Nabi Musa kecil, kemudian dihanyutkan di Sungai Nil. Sungai Nil niki, Bu, ye ngelek, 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 tame ojok kolam renang Firaun, ndeqn tame. Teimbuq niki. niki, peti niki si Asiah imra'atu Fir'aun, sembinian seninaq ni si Fir'aun. Buka-bukaan peti, ya Allah, kanak beaq solah gagah, Bu, mame malik. Opong, Bu, jauqan ojok istana. Wahai suamiku, aku menemukan seorang anak yang gagah. Saq ganteng, ie bae tangkat jari anak. Mbe temo anak tu, aku ngembuq. Oh, gagah. Milun bekasep Fir'aun, Bu. Ye gagah kanak ni. Lupaqan si ipin saq oneq, padahal dengan lain, anak dengan saq lainan mun patik. Anak saq mun dait niki mun iwen si Fir'aun. Sampai kemudian tao tokol bije niki atau Nabi Musa kecil, tao nen melinggih, tao nen tokol, mun jauq si Fir'aun. Undang semua raja-raja yang ada di sini, tunda. Saya akan perkenalkan anak saya. Unin Fir'aun, Bu. Yaq perkenalan anak. Padahal anu meriq si kanak mame. Meriq si kanak pokok. Maka keniken saq iwen maraq niki, Bu. Datang raja-raja, cemoh Fir'aun. Bangga memperkenalkan anak angkatnya. Wahai raja-raja, ni anak ni. Ye tantu baoq si Musa kecil nanin totokon an sugul batu maten Fir'aun. Kanak keni aroh naq emper, siq sakit. Tantu baoq si kecil. Yan sugul lidah bulun maq batu maten Fir'aun. Ya. Oh, ternyata ndeqn taon Fir'aun bahwa ini adalah anak yang ditakutkan. Ya jadi musuh, benar adanya. Musa dakwah kepada Fir'aun, "Fir'aun, sembah Allah Taala, ndeq mele aku, aku jadi Tuhan." Sampai pertentangannya niki, Nabi Musa terpaksa yaq tulak, aden saq sembah berhala, ndeq mele. Aku ke jari raja, jari Tuhan, ndeq mele, base Nabi Musa. Maka beliau ingin merdeka, berangkatlah bersama kaumnya menyeberangi lautan luas. Tebelah laut niki siq tunjang, mangkin niki kadu tunjang, ngolah pemerintah. Ngempuk beleq lebar, cebluk dateng Padang Bayi. Laguq mbe juga taon. Nggih, pade sekotoq niki taon lemaq pinten, Bapak Yuni, nggih. Ngalih pinaq-pinaq daden maju. Merdeka Musa niki, merdeka Nabi Musa dari penjajahan Fir'aun. Kalah Fir'aun kecelaq lem. Ye tami terbelah laut, Ibu, terbelah. Kaum Nabi Musa lewat di tengah laut. Anu, belah laut bau naraq rurung metu ke tengah laut, ongkat Fir'aun dan bala tentaranya yang mengejar. Milu nie tame di segare niki. Kaum Nabi Musa nyampe tu gesik tu segare, tu pante, nie kecelaq lem malik besumpuq aiq laut niki, maka tenggelam Fir'aun dan tentaranya. Nyeken saq kecelaq lem, onen tu. Mule yaq ngucap la ilaha illallah si Fir'aun, laguq tepedemaq biras si malaikat Jibril, tampet biwih. Sompel biwih si biras Fir'aun. Molah bae nane maq ngaku Allah Taala nike kecelaq lem nike maq pelot, basen malaikat Jibril. Tamaan biras laut niki juk biwih burung tao ngucap la ilaha illallah. Adeq sekalian adeq kafir Fir'aun. Sampai mangkin ye utuh jasad Fir'aun. Allah ingin membuktikan bahwa lamun pemaduq kejaq, lamun nentang kejaq, ilin dunia sampai akhirat, ya, bin azab. Lanjut, Bu? Lanjut? Allah. Dua, saudara. Niki, Bu, taoq sejarah dengan pembahasan bulan Muharram. Nggih. Nah, bulan Muharram sawi niki wah liwat, mangkin bulan Safar tanggal 23 niki. Nggih. Nggih, lain niki ampure, lamun bulan Muharram girang, perwah amaq. Nggih. Bulan Safar girang, perwah inaq. Araq istilah bubur beaq, bubur puteq niki, Bu. Mangkin timuq ye telah, araq sebagian pun mati. Masih di sekotong? Nggih. Bubur beaq, bubur puteq. Kembeq bubur puteq niki bulan Muharram tersebut, Bu? Al-Muharram Al-Abyad. Muharram niki makna putih. Putih. Ye asal muasal kejadian manusia niki yang putih. Sejauh tebe midang isiq amaq. Masih leq king taoq ite. Masih king amaq. Tolang temeruntut. Masih jengku. Putih. Nggih. Sofar, sofro, kekuning-kuningan. Niki sel telur dari ibu kita. Nggih. Tepedait sel telur kance sperma niki. Tekonyak dalem rahim inaq. Due sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rahman dan Rahim. Sifat Rahman, tadi ani leq amaq. Tejauq be lalo midang. Nggih. Wah, kecemoh tejauq lalo midang. Jauq care laeq dengan, Bu, besair dan bepantun bae entan midang. Ari unine nyambuk air bulan manis. Ijo tundun masih kakak. Jauq paer saling tangis, lalang sekotong saling tangkap. Nah, tejawab siq dedare, itah dedare. Ndeq tao bepantun, ya. Nah, araq laeq lalo kemidang tiang niki bapak, ah, solah dedare niki, Bu. Ye bereng asin. Ye beponi, kos solah. Cerite jaq mulen solah, siq lueq dengan lalo midang. Tiang penasaran, jari milun, saq lalo midang. Laeq masih keterune. Mare-mare dateng niki, mu inaq jari temen tebejulu, Bu. Araq nie inaq kene. Nie julu ndeq sebut aran, nggih. Waraq nanak kene, engko ne temuin. Sugul, ya Allah, bereng asin poni niki lain. Semai, saq lueq lalo dengan bidang, dare niki. Nggih. Mare-mare tokol leq sesangkok tanaq care laeq ku niki, nggih. Sugul saq suare niki kesolah maranani. Sanawiyah terus sekolah. Tarik napas dia. Ini menjawab kan akhirnya. Oh, nek saq bengaq jari. Oh, sanawiyah tam sekolah hari. Masih nak kemparan soleh. Nah, iya. Jadi nyambung ni Ustaz. Mare-mare mu terus adeq saq yakin diriq niki tan mule ndeq dedengah wah dedare niki. Apuq kene lamun daraq aiq putih, lamun daraq kopi mane-mane aiq putih, kayak mari. Ini araq saq hitam putih, kaq warne kanggo. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nggih. Tejauq temidang ite, Bu. Isiq amaq. Saling ngeleng, saling ngeleng. Ayo berani ah. Melaiq care laeq, ite pelai wah. Ndeq naraq telakuq-lakuq. Pelai. Sejati selabar. Tetikah, nggih. Nah, wah saq tetikah niki. Bedait niki sperma kance ovum. Sperman amaq, manin amaq tempure. Bedait kance sel telur inaq. Tekonyak dalem rahim inaq. Nyontrok sifat rahmat Allah, sifat rahim Allah Taala inaq. Rahim to tekonyak niki. Jari darah, ya ampun, araq bubur beaq, bubur putih, kance bubur beaq. Hakikatnya bubur putih, bubur beaq niki nyeken teperowah Pangeran, tenine mame. Nggih. Lamun bulan Muharram biase naik-naik niki mun perowah amaq. Lamun bulan Sofar perowah inaq. Sofar niki ya asal inaq kekuning. Sofar niki asal inaq tiap tepedait soal niki. Ampun jari beaq. Nggih, beaq jari darah, kemudian menjadi daging. Nggih, kemudian menjadi Baitul Haji. Nah, jari, nggih. Kembe nampun merah putih bendera. Merah putih niki adalah lambang, merah adalah ibu kita. Putih adalah bapak kita. Angkaq lamun lalo hormat bendera, niatan niki yaq hormat ojok inaq amaq tadi lah ngajeng hormat bendera. Ndeq tanpa hormat kain putih niki aja apa ada. Hakikatnya adalah tiang pelungguh sami kenyeket hormat tipaq inaq amaq. Nggih, ndaq bae lueq-lueq entan diriq inaq kain. Bukaan balu mare-mare ndeq ngidam nyakit inaq kain. Macem taq kain dengan ngidam niki bapak nggih. Belenggen dia ngolah, Pak. Karin taq nanam benih doang 1,5 on. Lahir 3,5 kilo. Araq entan girang rumpak seminian. Elo, side. Ada jauhan, teri, ya. Nggih. Niki hormat kepada orang tua kita. Kaye inaq telaeq nikmat. Yen besopoq niki aiq sperma kance sel telur, macem pete ngidah. Ratu Jodang niki lagi ngidam pertame, Bu, melet siq kelengkeng. Peteang ke kelengkeng, ayang ngepe pun. Ndeq naraq musim kelengkeng, Bu. Mete kedateng cakre. Kelengkeng 1 tahun yang lalu mun sewulan, taraq telu biji mubansu. Laguq searan dengan ngidam jauhan oleh. Darah oleh pemenek. Ye telang kemelet, Bu. Mun serioq doang niki telang kemelet. Araq niki masih ibu-ibu ngidam kaye, ya Allah, rahmat Allah Taala tipaq dengan nine. Beserang-serang ndeq tao. Pelak boleh momot serang. Daraq balung naq antu. Lain manuk leq julun ndeq tao longkang. Eno rengkeh. Perjuangan seorang ibu. Ye melet endah siq kenyaman saq lantung lolo naraq. Mun paran Samson jari semame. Nggih. Araq saq ngidam, ya Allah, kakak, kemelet siq jaje tujaq. Gampang ariq jaje tujaq, ye lueq. Kebetulan jadikan mulut endah. Ndeq, kakak tie jaq jaje tujaq, pelik jauhan, ndeq karaq melet siq tie. Kan jaje tujaq, laguq jaje tujaq, saq tujaq kan ulun dengan doge. Macem-macem. Besopoq niki nggih, akhir lahir tiang pelungguh sami niki. Maka syukur dait berterima kasih tipaq Pangeran dengan selalu hormat kepadanya. Ndaq bae sakiti, nggih. Ndaq bae salaqan angen Pangeran. Ndaq bae ndeq kewaq inaq gara-gara senine, Pak. Ndaq bae ndaq kewaq amaq gara-gara semame. Nggih, niki kunci surga. Paham, Bu? Lanjut, nggih. Yang tulak, insya Allah, ini, nggih, baru sejarah sampun. Berembe jaga terapinaq jodoh leq siq Ustaz Rasid laun. Pokokn sampean bae dulu, nggih. Gadu-gadu, nggih. Selanjutne, Bu, saq menanti siq dengan mate niki leq dalem kubur adalah doa dari anak-anaknya yang masih hidup. Nah, doa tiang pelungguh sami niki angkaq perlu gati, Bapak Ibu, tamaq biji jari ojok pondok. Nggih, niki toq pondokan niki leq Darul Quran wal Hadis. Wah jelas sanad keilmuan, wah jelas care niaq tajah. Adin searaq, kemaq lamun tuah bejelili, beandang empat leq kubur niki. Atau kenyeken saq sekarat, ndeqn mungkin tempuh bijen atau bain saq tao nyanyi dangdut. Nggih. Mesti bijen atau bain becat anak, ie mondok leq Telaga Lebur, leq Darul Quran Hadis, dateng. Bacean papuq manah ke Yasin, sekarat anak, papuq. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Suara-suara baik. Ngelek, baik penentang, baik inget. Gamaq baik araq, aran bawang kadean sampi 23. Kebon nyiur 100. Tao ngaji aran baik. Quran niki dateng, dateng baik saq tao ngaji. Niki manfaat. Ampun, ini mangkin lamun terserah mondok, napi pun juaq care tajah, napi pun juaq ruen keadaan ini mondok. Sampunan bae ibu bapak yang protes. Nggih, ndaq bae tedoa. Eleq bale araq pengajian TPQ serah ngaji. Telakuq 5.000 beng 10, bajadilah. Ya Allah, dalam separuh ibu-ibu niki nak suruh nyugulan 5.000 siq ustaz suruh ngaji. One terus milih leser diriq, 5.000, 5.000 diriq. Coba tende ngaji pulsa kuota 30, endeng nanak 50 nanti. Araq maraq niki? Hah? Ambil ya. Pondokan itu nggih, pondokan. Ya mun nanti niki segala amal ibadah manusia lamun meninggal dunia putus. Engkah tau sembahyang, engkah tau puasa, engkah tau berzakat, selaku putus doang. Araq telu perkara saq ndeq putus, Bu. Lamun wah dengan timaq noh jari kembang jepun, timaq noh meninggal dunia laeq. Pertama, sodaqatin jariyatin, sedekah jariah tiang pelungguh sami niki. Niki, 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 sedekah jariah. Sampai jelo kiamat nak tekadu niki pelinggih sami wah engkah berbentuk tolang wah ndeq araq, jari kembang jepun, jari takah jepun, jari toh meninggal dunia, masih ngelek pahala terus. Nyaman, tenang, tidur di dalam kubur. Amal jariah. Makin bedaan kita rame. Nggih. Rame niki PR dan beli niki. Ada tekah berapa maraq niki lemaq. Rame kali. Nggih. Nomor 2, Bu. Saq ndeq bau putus timaq dengan sudah meninggal dunia niki napi? Ilmin yantafa'u bihi ay yuntafa'u bih. Ilmu saq bermanfaat. Tiang pelungguh sami ngajahang leq madrasah, ngajahang leq pegedengan, ngaji. Selama niki mun baca Al-Quran, tao ngaji, araq ilmu najah malik, selama niki pahala mengalir walaupun tiang pelungguh sami sudah lama meninggal dunia. Nggih. Nomor 3, aw waladin solihin yad'u lah. Nggih. Nah, anak-anak yang soleh solehah saq tao bedoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," di bahasa niki. Kama paling cemoh dengan niki, Bu, saq meninggal dunia, lamun tedoa langsung siq bije. Ndeq naraq meleset niki doa niki. Pahala langsung transfer tipaq dengan saq meninggal dunia. Itu kehebatan doa dari anak. Angkaq pesekolah pengaji niku nggih. Ya ampun tesebutan niki ampure dalam sebuah hadis. Arba'un min sa'adatil mar'i. Empat perkara lamun dengan niki milih bahagia. Bahagia dia tunas nggih. Piran tunas bahagia, Bu? Bilang selesai sembahyang tunas niki. Napi bahasa niki? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Niki bahasa bedoa. Neneq kaji nunas, ican kaji adeq bahagia leq dunia. Ya Allah, adeq kaji nunas, tipaq pelungguh kaji ican kebahagiaan leq akhirat. Napi makna kebahagiaan leq dunia, Bapak Ibu? Ilmu, ilmu, ican ilmu. Berembe cara temu ilmu? Ngaji. Ngaji. Nggih. Saq kedue, ican bahagia leq dunia niki adalah nikmat dalam ibadah. Niki bahasa ulama. Jadi pertama, nikmat bahagia lamun ican ilmu, lamun berilmu, Ibu, ya Allah, napi-napi ate dait doang jawaban. Napi-napi persoalan, ya dait doang jawaban. Nggih, maka tiang pelungguh sami girang saq nunas niki.